Mbuya mono kegima amashabiki a Ndizi TV, naende tokobarigania ase entunda yende y'omoroberi oyo ngingere kogingere, omobere oria ogogochera ase asore kera rituko chinsa ibere chi'amarogoba. Erieta riane n'Osoro the actor. Na inche nomwana omoke ogwete amatemu, sigara cigarette gose agafegi. Agafegi Akanene. ekio gendererete korwa igoro. Mbuyande, Eh. ande taiyo egasi bono twasoire iga. Kwarire kende gose gwacha igo orase kogwa? Riragera ombwate koru Korwa kare mocha aa ng'igotete mpaka bono. Ah. Bono nkonya Mpaka buna korara. totambogete gocha February yaigotete. Ng'igotete nkonya koria agatoke iga, nanyora rituko riaerire. Eh, igo mboronge. Bono gochia naende omotienyi oria omongu oerire. Kwanza omotienyi omongu oerire bono okore chinyangi torachi tobange bono iga bwango. Ore omotienyi bwa obwanchani, chinyangi, ebinto buna ebi. Torochi obwanchani naende bono tarehe 14 nekare o Valentine. Tarehe 14 bono buna ekare naende bono obwanchani bogenderete koburukerwa. Engaki ye riburura. Eyio bono ekong'uria ng'a nachiete akanyangi. Ee. Omonto nare aria moamate oito abwate abana abaye amasase bagokora chinyangi ogokora gwoka. Bagosaseri. Aye omong'ina oyio oanchete abana baye, nonya ndoche mbagochia, agotweka aende roche, ache abarigerie ching'eni, egento baramokonye nokoenia ebinto korwa emesa rende, rimo igo. Abana evillage slay queens. Eeh, ne nabe nabe village lakini rende mbaroche eki bagokora. Okay. Bono tokaenda rende enyangi ya omwana oye omokogoti, aba aba bamwabo bakorete chinyangi, nabarora kamatuko abere atato iga, naki nkagerete mbache baende chinsobo. Bono kakora enyangi, omotienyi okaera nkabarora nka. Moiranire ka. Kobakwania. Ee, ochire kobakwania. Tata omanyete amaiga aya tanya koera mpaka rero. Kai. Nkare gokora obotuki, nkare gokora obotuki obotuki, nkanyora igo achiete tari konyara gokora gasi. Torochi bono buna mama omwabo akobakorera. Oh, Nonya mbari bande, tari ebachete ng'a kobakwania, nabarabwo ebaserire. Mbari konyara Ah. gokora gasi chim- chimbwobo, at least basogete gochia. Chimbwobo. Naboigo, chimbwobo. Chinsobo. Chinsobo. Ee bono bairanete ka, naende nkarora eke na egento bori tobwenerete gokwa konyora na emeeting magega aria ofisi, na abaibori abamama. Igo ng'anda nene, ng'ina oyo nere ochangeire abana aba batari gochia komenya ase Inche inche chiombe inche chiabo. aro ndoche nere okoreta amagoso. Ong'endi tiyare gotebia omwana aye, minyoka aye. Genda roche aye, tenya aye kanya gocha. Kanga omwana oria akwenda kamaete eduty eye ninche nkonye perform. Bono aria iga akwenda oyo bang'a igaa tari seito, igaa inche mbwenerete gokora iga gokora iga gokora iga, bakairana chinsobo. Sigara omanyete ng'a nigo gokwana neye eng'encho naende ne eng'ana ande ande nero toranyeirere buna egosori lakini osange ng'a ngochiere kobe ko make impossible ekizazi kipya abana gochi konyuomwa gose korosia chifamiri. Buna bono oroche omosubati orache oraenda omochie, omanyete ase okorua iga seino, nare ase ogochia, esitari bokini mokiniri na eng'ao eng'ao. Different mono. Bono igo goika at least o accept o- o- oegerigwe the least acceptable habits gose characters chia omosubati, least acceptable chitomanyete buna omonto onye na omogusii, omogusii omosacha na expectete ng'a gwaikire nyomba gwakora gento gete gwakora gento gete, amasikani, amasikani atoke, omosacha naro omogaka naro aratugute chisocks gochia igaa lakini kwamanya ng'aki, teri ngocha komoengereria gose ng'a nko agonsaba chisocks, ng'a chia ng'a chire ng'a bono kwarora eki na egento egekong'u kwamotebia ng'a aye na omwana kwani nko nkobekera chisocks nkogachera chisocks manyete ase chire. Genda ochirusie ase kwatugutete. Gento chirore gochia moino igaa. Yaya, teri gokorwa obobe. Gose omwaka ogotebi nkonye amache ochisochire na abageni tomanyeti kobageni. Igo abamama, abaibori, abasubati, abasubati abaibori baito abamama, mbabwate erole enye enene sana bagopi bagopa bagoplay ase omo obogima bwa omwana, omoiseke ande mono. Oche ekero omoiseke are omoke, buna arigerereti ng'ina agokorera ise, neba tari gokoisaransia obogambi, buna arigerereti ng'ina agokorera ise. Nere nabo agogete ng'a tingochia koba buna mama na inche mbwate oyone nabo ngocha gokora ki? Mokore igo igo. Nonya ebuku egoteba ng'a somia omwana oo kare amake ebinto biria kwamotebia mbikorwa bono nonye ekero are omogaka. Bono naki oroche inki oratebie abang'ina aba abasubati aba abamama bamino? Bono mama, roseria roseria omwana oo gose omwana bwa omonto omororia obuya, motebi nigo ebwenerete koba. Onge ne onge no neba tari okomotebia. Korera omogaka oo buna oratake omwana oo akorerwe, gose omwana oo ache gokorera omonto onde. Tiga korama tata omwabo abana ase abana baroche, mosike neba nobokora, onye mobwate ebitina, bikorere ase abana bataiyo. Naki tari gokora mosike ekero naye rioka. Eh, mosike. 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 Lakini Aye, tiga mono kera mono omonto mono ase amanye abana baroche. Ase abana baroche. Eh, na nabanto ba isiko baria. Naende ogosanki ng'a omogaka omogusii, omogusii omanyete obogusii mbore tobwate ime yaito naende eki naki na totebe ng'a tore abatindi gose tore ababe, eye na egento kegoto identify buna omogusii. Bono nario onyare komenya naintwe estyle nere otakeire bwebeke buna omosubati. Onye aye ore omong'ina, ogosanki ng'a omogaka onyorirwe goika nka, atakeire akandagera kaye onye mobwate hotpot yabekwa aria onye na akamwe korwa kera keraikire. Kwarugorire, kwamokaribisha, kwamobekera endagera, lakini bono gwasangi ng'a. Karate. Echinsa mbiacha no. Ee, bono chinsa nabo arache, onye mokoragera saa moja ache saa moja na nusu gotanyorire. Eh, mbuya. Lakini ekobwatia naende ase akorwa, ong'e omonto aenda gotinda gocha saa tano, inche nararire saa moja, mboke nkobwatirie Eke endagera omosacha oyo ekero nkorara. achire gotinda naye bagotinda. Titeti ng'a ogotinda ocha bwogo gose otinde okora gento kebe. Onye natinda gose nomosacha ogo bado, Noyo. okosikani ago Naki kiakwane. eki na- naetigere enyomba gwasia ase namaete ase ebinto bioka. Kwamagosangi ng'aki abana kwaete endagera erio ah endagera eria abana baria abanto bonsi baria abana bagakabeka iga onye nobokima, nere yatigara naende tekunekiri nere omogaka atigeire ase egete achie koria. Bono gaki, naye ekero torakwanere enga aye nibwate nobwate obonto bwabo, nobwate obobitina gete iga abwo ebwete kagokorwa mpaka Tari bitina gokwana. lakini eye ne ne reality. Erinde omogaka osikwe, naki obwatete ase enka eyio. Nkoirana tore abwo gaki rituko rinde ase rarero na abange abang'ina tware korotebi buna bakoroseria abana babo Kera chinyuomo. egento egegokorwa buya ekero mobwateranete. Tiago promise mambia ekero togokwana. Eh, lakini tiga Ekero togokwanera mambia. Sawa mambia naki togokwana lakini abagaka esike. Abang'ina, omogaka na ababe omorebi, neba tari gati gasi inene. Egento nkere getigarete koraba ororo omonwe nomogaka ogo, amasikani aro karamoa. Tomanye kogamba ebinto binde gose ng'aki, mbuya are nere, amagoso aye tomobekere lakini bwala mwe naki ake ompe. Aya, Bono. ekero boria omonto otaete enkiebe engiya, Gaiga. kora ekiao buna kebwenerete gokorwa, na inche ong'e omoyo, manye aro inche ngoserete omogaka one, inche ntamobangete. Aya, tiga bono ngonche inche estory eri ntabegete igaa. Omogaka ogo nomopastor, ochire korandia ekrusade yaye, oiranire mpoirete ande, onyorire moragerete. Omong'ina notakeire oimoke ogenie omogaka ogo buna omogaka ogo naende abana bakoma ogocha komanya ng'a ki, onye mama gakoigwa tata ochire, oboka onde omobwate rindagera, oo neba ng'a anyorosete nabo okomobekera nonye igoro aria goteba gaki omwaka totokwana nonye mambia tiga inche nararire. Ere buya. Naki Buna aye ogoandora omogaka ogo, nabwo abana bao bagosoma. Tari riria ng'aki agokong'onta igo kwamakorangeria eh, inyarebe genda oigorere iso. Omoigorera, omogaka omwana nere aire chitoro ogenda gochia eroom yaye, omogaka onde oirigereria ebinto chikoni, kagochia gokoboria egento omonunerete, yaani okomoochokania nonya na ase abana, abana baria nabo bagosoma korwa ase ore. Bakore richara nomunere omogaka oo bosa igo. Yaani timineti rende bosa bosa pi, lakini ng'a ase eng'encho agosaba, ase eng'encho agosaba totebe ng'aki ochire botuko, okoboria ng'a nonye na ekebiriti kere, omanyete omogaka tamanyeti nonye na ebinto buna bibekire echiko, Namaene. nonye na ekebiriti kere, aye tobwati koremereria gose tori tolerant ime yago, otake komotebia ng'aki, ekere agose omobwati gokora egento ekio kere kere gokorwa. Bono kwanuna, kwamorubani, mambia omwaka atakeire atayariswe goteba agende chisocks chiamoborire, Agogosaba chisogisi kwa yaani oche gokora iga okomogerera. Abana nabo bagosoma korwa abwo, omwana ogo omanya kogenda osoka ase gete abanto batakinete nere, manyinga atari amo tabi chitari chimo. Omwana oyo, amatuko abere atato ochakire korokia etabia eria yaye, aende muna ekero yarire ochakire korokia etabia yaye. Ase eng'encho aye kwamoigaterete egento ekio naende ngekorwa ime yaye, asomete korwa asore naende agwanchete akomanyete aye naye ekemo naye omanyete, akwegenete. Omwana oyo osinywe gochenchi, amatuko abere atato, emetienyi ebere etato, osange omwana otebiwe ng'a karegenda nka, osogote chitabia omanye koirana. Nakwaigure, lakini inche bado ngosisitiza, ogonsika na inche nkosike, lakini rende mono, igo bagoteba ebuku nasomete tindeba, ng'a omogaka nere omotwe bwe efamiri. Nka eh. Mbuya, lakini bono omotwe oyo naki ogo okokorengereria. Tiga tombie omotwe oyo noro oimogetie obongo, ong'ae gokorengereria ebinto ebi isiko iga aria kwacha, omanyete omonto nare gokora obonyaka pore ase ogoteba isiko, ocha ne ne chindobo chiria mpaka nyomba, abasubati aba mono ngotwara tore chindobo lakini ekero omonto agosire okonyora are ready, aroche akoeshuku ng'a iga arora bono, bono nomokoretie ase nini ochake ebitina. Lakini rende, abang'ina tiga tobe ready gokonya abagaaka. Abwo nanchire, lakini rero tintari tokwanera abagaaka baria babe, baria bagocha na obobe. Ntagete abagaaka aba abaya, Batabwati. Tokari muya nonya naye enchera oka okwanga. Ah, nomanyete nase ki nkoiraneria gochia ase abagaka aba bare abaya? Ase eng'encho etagete oro nkoorokia buna abang'ina bagosaria abana babo basu bachia gosinywa kobera ase chinyomba. Abagaka mbaroo ababe, sawa, abwo b'etabia embe, ntobakwanere rituko riabo. Abagaka aba rende barabwo batabwati magoso lakini omong'ina akobarubania ase abana, abana abaiseke bamanya koenda bamanyete ng'a mo ase enywomo nabo mokwomana nabo mogokora Abwo gento mbobe. abwo mbobe. Abasubati twende ng'ora. Twende ng'ora naende. Totoke to to todumishe omorembe na amasikani ase chinka chiaito. Ebuku enyene ya Nyasaye amariko amachenu agoteba ng'aki, omokungu omong'aini iga akorosia, iga akoagacha enyomba yaye na amaboko aye, lakini omokungu omoriri akonyetiringa na amagoro amagega. Eki negento igo omo omochie okorosiwa na omokungu. Nomokungu. Naende buna omong'ina obwate abana abamura oratake ng'a abaiseke baria bagocha konyuomwa gocha ase obwogo, batoke na abaiseke babwate etabia, abaiseke babwate obongo obuya, babwate amasikani, naye rosie oyogo achie gwancherwa, naende erieta riago rikogenda moino aria, Gocha abana ba Nyarebe besigete. Enyomba Kera nabataka. omonto agotaka. Mbatigarete. Bakonya gosaba gosaba onya konyora Mbatigarete. otete egesaku. Mbatigarete. Ehe. Mbatigarete. Ekogokia nonya naye bweka okoba proud. Omanyete naye otaba omonda kobwate abana bechogete besigete aye na omonda. Ogoteba ng'a erieta rigiya neri erieta rigiya neri rigiya kobua amaya. Ati a good name, a good reputation is better than riches. Bono rende abanto baminto, inche ndoche ng'a egento eke togogesiekera ase togoteba ng'a abamama gaki, rosia abakungu ba mambia, abasubati baito abagusii nabo arasoke nonye gochi gochi Sudan, tiga agende ororo bachi bateba ng'aki abasungu abasubati abagusii nabaya, naende bache bachake baenderere konyuoma. Abasubati gasokire tairana pi, yaani agende iga aria, arosie obuya ekero bachire bacha gotokwani. Obokobwating'a. Bagocha amakwani tari koicha kobera baserigwe. Tari gocha naende kobuta. Omanyete nobosoku sana onde tari. Sana. Ase abwo nobosoku ase abaibori nobosoku ase omwana omonyene. Lakini omwana ere nimaete ako akonya koraga ekiare gochia ase abaibori. Onya koraga. Mwansometi igo. Ko naende naende mwensi abana bane barenge ense yasiokire. Abana bari more isiko igaa. Onye mama omino gakareka gokorio nabo okomanya ng'a aye mama are ase tari akoira tata te pengine kwenyorire ase nonye aunty yabeire egokia buya. Ancherana ng'a enywomo yabeire maboko ago tari amaboko a enyokorania. Bono tiga ngotorwanere ekero ndoche engaki yaikire chinywomo chigochi koba akong'u. Enywomo yachire koba egetiro ase eng'encho abanto bonsi batagete ng'a amasindano gete babwate omosubati omosacha na omokungu. Ogenche nomwana naende tinda nomwana naende tindataka Naende nambora. Inche nomwana lakini naende tindataka konyuoma bono inche nde gati iga abwo Naende natwakwanire amang'ana amarito amarito ase omwana igoro. Ah, Bono twakwana. Abana bari more isiko iga aria, nonya naye nabo okomanya lakini ekero omwana aikire emiaka ikomi iga ikomi na emo, okonyora kwamanyire ekiya na ekebe nkereki. Norora mama omino agokora egento kere ekebe, manya eki na ekebe tobwenereti gochia gokora. Obongo bokore egasi. Tumia obongo. Naende ebuku nebwate ebibungo ebiya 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 bikoeresa amang'ana aya. Soma ebuku ekogingere ekobeke ase aroro. Enywomo ere amaboko abo, enywomo tari ya nyoko na iso, enywomo tari ya jirani, neyabo, noyo more nere. Rosia efamilia yaino. Basubati. Bono timanyeti gose twagingeire omonto matakataka, twagwakire amaseri lakini Nyasaye natorae. Nabo mogosoa ase chigomenti motogingere koirana, onye ase nare twateria, abwo nkoreng'ana buna toroche korwa ensemo eye, inwe naki moroche korwa iga abwo. Otebie. Nomoroberio ngingere nkogingere, goika naende mambia chinsa ibere, tiga twaumerane.